Con una misión, cuando sale el sol ando trabajando. Tengo una visión, me la mandó Dios y voy a lograrlo. ¿Qué he perdido yo si no tengo nada? Fácil es pensarlo. Difícil trabajar, uno va a cosechar lo que va sembrando. Ya no la riegues más, me decía mi mamá. Miren dónde he llegado y vamos por más. Mi forma de pensar la van a criticar. Mientras sigan hablando yo sigo en lo mío y ganando más.